Papaita iti 49% ti hospital bed utilization rate iti probinsya ti La Union. Base iti datos manipod iti DOH Region 1, manipod iti 85% ana ilista kariti ng palabas a bulan, bimababa ita ti COVID-19 hospital bed utilization rate iti probinsya. Kaya't nasa 49% kat kay batugan da ito iti safe zone. Dirugit ka po kailangan iti bumababa a bilang dagiti COVID-19 patients a may turturong iti pagagasan. Maibilang a high risk iti may sa pasilidad no nasurok 70% tinagunudan da ito a bed capacity utilization ngem diti probinsya ket adda iti 317 a kama tinailatang para iti COVID-19 patients no sa dino 154 dito iti okupado. Iti matbiang dagiti intensive care unit wenno ICU beds iti probinsya ilista ti 53% nga agtaltalan admatlaang iti safe zone. 80 tinailatang nga ICU beds ngem 42 wenno pulukat dwala ang dito iti okupado. Kabayatan na dagitimat mechanical ventilators na ibulan gapo iti nangato ay utilization rate iti pagagasan numan pay dakkel matan iti nagdurasa na itata ti kapasidad dagiti kama na obserbaran gamin iti bulan iti Oktubre ti panagbaba ti kaso iti COVID-19. Imunan ang nabalakadan dagiti pagagasan iti rehiyon ang mangilatang dagito iti 50% a bed capacity para kay iti COVID-19 patients kay iti government hospitals bayat ang 30% mat ti mailatang para kay iti private hospitals. Kaduan mo may turturong iti pagagasan ket medium to critical cases bayat arag iti mild kan asymptomatic ket may turturong kariti isolation facilities. Aduman ti paset iti panarita ni DOH Region 1 Medical Officer 4 ken COVID-19 focal person Dr. Roel Bobis. Isa pa rin pong magandang balita dahil sa patuloy po na pagbaba ng kaso ng COVID-19, patuloy rin pong bumababa ang utilization rate ng ating mga hospital beds and equipment. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, #1 sa La Union, Basta Radyo, Bombo.